ngasi isa isagi rashigi matungena karamba chahi sina khwaidagi daw yagadage haibado habit khangmina se ko karamba chahi haragadi aina chahi kya changakpa matamda aingonda yam phagadage haibado ko ado ahambada mesh rashigi de horase ko mesh rashigi na khwai ahambada ko chahi mapan shurokpa matam ko ishana chahi mapan shurokpa matam angang na chahi mapan shurokpa matam chahi mapan chahi traimpan chahi kuntaret chahi kuntra taruk chahi nifu manga chahi yankai mari chahi humpu humdoi chahi humdrani thoi chahi marfu mathoi chahi maudra aduga chahi maudra mapan ko sise akhoigi khwaidagi aphaba chahi oina oidoine ko mapok ki oina mathangi sina akhoigi brishara shigi ko brishara shigi na chahi taruk chahi tranga ko angang sina chahi taruk surko matam chahi tranga chahi kunmari chahi kuntra humdoi chahi nifu nithoi chahi yankai mathoi chahi humpu mapan humdra nipan marfu taret maudra taruk ko sisina khoigi brishara shigi lere ko mathang dana mithun gi na hadi chahi kya shurok pada khwai angang oidinge dana chahi manga shurok matam se khoigi ko chahi manga shurok matam chahi 13 shurok matam chahi kunhumdoi shurok matam chahi kuntra ni thoi nifu ma thoi yankai mapan humpu nipan humdra taret marfu taruk maudra manga sisina khoigi mithun rashigi ko mathang dana karkat ke di kitang yame ko chahi se khatang munna tabiyo ko karkat ke na chahi ani shurokpa matam angang sina chahi ani shurokpa matam 13 chahi 10 chahi 18 chahi 19 chahi nifu taret yankai taruk humpu manga humdra mari marfu humdoi maudra ni thoi aduga amaso mu yauri ko sida amasina chahi 3 shurokpa matam chahi 13 shurokpa matam ko chahi 15 shurokpa matam chahi 13 shurokpa matam chahi nifu humdoi shurokpa matam yankai ni thoi shurokpa matam chahi humpu mathoi chahi humdra mapan chahi marfu nipan aduga chahi maudra taret ka sisina akhoi karkat rashi ki oina oidani ko singa rashi gi oina khwaidagi phaba chahi matang se karam kandano hai kansida angang sina chahi ama shurokpa matam ko angang sina chahi ama shurokpa matam chahi 10 aduga chahi se akhoi gi 53 kunipan kuntra taret nifu taruk yankai manga humpu mari humdra humdoi marfu nithoi chahi maudra aduga chahi maudra mapan ko maudra mapan se haidi yambudi yame ko aduga amana ko chahi manga ko mana chahi manga shurokpa matam chahi 13 ko chahi kunhumdoi kuntra nithoi nifu mathoi yankai nipan humpu nipan humdra taret aduga marfu tarukam le ko aduga maudra manga amaga sisena singarashi kainagi mu khangmina se ko kainagi na chahi manga shurokpa matam angang sina ko chahi manga shurokpa matam chahi 13 chahi kunhumdoi sina angang gina laigre ko ahan gi su isai chahi mapa duga dum khatang nakna ba chahi yengbiu ko chahi manga chahi 13 chahi kunhumdoi chahi kunthra ni thoi chahi nifu ma thoi chahi yankai mapan chahi humpu nipan humdra taret marfu taruk ko aduga maudra manga aduga amana chahi 3 shurokpa matam chahi 13 chahi kunmari chahi kuntra humdoi chahi nifu nithoi chahi yankai mathoi chahi humpu mapan chahi humdraga nipan marfu taret aduga maudra taruk ko sisina akhoigi kaina rashi ko tulagi mu khaminer se ko tulagi sida ina even kainone ko hadi even full year in high back ko sise sigi chahi matang sida khwaidagi phaba oina oibado akhoida adugini ko marak sida yade khote haiba kemta natte ko amuka hena phaba chahi khwaidagi luckiest year se kram kanda oige haibado ko adun ko tulada na mu chahi se akhoigi ko chahi manga shurokpa matam chahi 13 chahi kunhumdoi kunthra nithoi nifu mathoi yankai mapan humpu nipan humdra taret marfu taruk maudra manga aduga amana chahi 3 chahi 13 chahi kunmari chahi kunthra humdoi chahi nifu nithoi chahi yankai mathoi chahi humpu mapan humdraga nipan marfu taret maudra taruk sisina khoi tulai ko brichik ki di khara yame ko brichik ki se khoi ahambada ko chahi angang sina chahi ama shurokpa matam ko chahi 10 53 kunipan kunthra taret nifu taruk yankai manga humpu mari humdraga humdoi marfu nithoi maudra mathoi chahi chama subaga ko aduga mathangdana ko hadi chahi mari shurokpa matam chahi 13 chahi kunithoi kunthra mathoi chahi nifu mapan yankai nipan humpu taret humdra taruk marfu manga maudra mari aduga amana chahi ani shurokpa matam ko angang sina chahi ani shurokpa matam chahi 13 chahi kun chahi kunmapan chahi kunthra nipan chahi nifu taret chahi yankai taruk chahi se khoi yankai taruk leko yankai taruk ki matung do humpu manga humdra mari marfu humdoi maudra ni thoi aduga amana chahi taret chahi 13 chahi kun taret chahi kunthra mari nifu humdoi yankai ni thoi
humpu mathoi, humdra mapan, marfu nipan, maudra taret. Sisina akhoi bridget ke leire ko. Dhanu ko, dhanu sina mu chahi manga shrok matam ko, chahi manga, chahi tara mari, kunhumdoi, kuntranithoi, nipu mathoi, yangkhei mapan, humpu nipan, humdra taret, marfu taruk, maudra manga. Aduga amana chahi taruk, chahi tranga, kumari, kuntra, humdoi, nipu nithoi, yangkhei mathoi, humpu mapan, humdra ga nipan, marfu taret, maudra taruk. Aduga amana chahi ahum, chahi traithoi, chahi kumathoi, chahi kuntra ga mapan, nipu nipan, ko, chahi nipu nipan, chahi yangkhei taret ko. Yangkhei chahi se yangkhei taret ama leire, aduga humpu taruk ama leire ko. Chahi yangkhei taret matangda humpu taruk, aduga humdra manga, marfu mari, aduga maudra humdoi ko, amai taraga leire ko. Aduga makar rashi gina kaino chahi taruk shrok matam ko, chahi taruk shrok matam chahi tranga, chahi kunmari, chahi kuntra humdoi, chahi nipu nithoi, chahi yangkhei mathoi, chahi humpu mapan, chahi humdraga nipan, marfu taret, maudra taruk. Aduga amana chahi mapan shrok matam, chahi traimpan shrok matam, chahi kuntaret, kuntra taruk, nipu manga, yangkhei mari, humpu humdoi, humdra nithoi, marfu mathoi, maudra mapan. Kumbha rashi gina amuko chahi taramathoi shrok matam ko, chahi taramathoi, traithoi, kumathoi, kunmapan, kuntra nipan, nifu taret, yangkhei taruk, humpu manga, humdra mari, marfu ga humdoi, maudra nithoi ko. Aduga last ke oina min rashi gina chahi ahum shrok matam ko, nga sina chahi ahum shrok matam, chahi traithoi, chahi kumathoi, chahi kuntra mapan, chahi nipu nipan, chahi yangkhei mathoi, chahi humpu, chahi humdra manga, aduga chahi marfu ga mari ko, aduga maudra humdoi ga. Aduga amana chahi taret shrok matam, chahi tara taruk, chahi kun manga, chahi kuntra mari, chahi nipu ga humdoi, chahi yangkhei nithoi, chahi humpu mathoi, chahi humdra ga mapan, marfu nipan, maudra taret. Sisina akhoi gi ko min rashi gi. Ado sida aina hajariba chahi mayam se aingonda yamna luck star piba chahi oidoni ko ma'am. Ado haipatang note down topshan biro ko anakpa chahi do nakslapai ai chahi hazi kuntra mari shure haragadi aduga mathangi oitaraga ai nipu humdoi shrok matamda aduga suppose chahi tara taruk shure haragadi chahi kun manga shrok matamda anmai taraga hadi ko anakpa do yengaga lobirase ko khwaidagi lucky oiba year se. Thank you.